Indik manah suci dasar pamargin yadnya, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, ring sajeroning pamargin upacara umat Hindu ring Bali, mangdane kadasarin rasa lascarya miwah manah suci ring nirmala. Sane pinaka unteng ring sajeroning ngamargiang upacara ring Bali. Karya maligia pinaka pamargin upacara antuk nincapang leluhur wusan nglaksanayang pitra yadnya utawi ngaben. Wusan ngaben, majanten atma kabaos Dewa Pitara. Kahanan puniki sane kalaksanayang ring Griya Mandara, Desa Sinduwati, Sidemen, Karangasem, antuk ngamargiang upacara nganyut ring Pantai Pangalon, pinaka edan karya maligia. Upacara nganyut wantah matetujon nunas wara nugraha Ida Betara Baruna, antuk ngwaliang saha saatma sane sampun lepas. Manut angga sulinggih saking Griya Mandara Sidemen, Ida Pedanda Nyoman Rai Tianyar, dasaring pamargin upacara inggih punika wantah umat sane nglaksanayang pamargi inucap, madasar manah lascarya tur manah sucining nirmala, indike inucap kabuatang antuk ngwetuang pamargin karya upacara mangda mamargi antar. Lepas dari prosesi upakara, semua itu pasti dasarnya dari sapunapi masyarakat itu menjalankan upacara. Dasarnya kepada tulus ikhlas, lascarya, dan kebersamaan. Itu yang sangat menunjang berhasil dan tidaknya sebuah upacara. Karena yang namanya yadnya adalah persembahan, harus disertai dengan perasaan tulus ikhlas. Dan kalau berbanyak, dipupuk rasa persatuan dalam sebuah tujuan gitu, untuk meningkatkan status kita punya orang tua, kita punya kakek. Nah, mungkin ada istilah-istilah penganyutan. Kita matur piuning kepada Ida Betara Baruna. Dan kita pasti mengembalikan kembali semuanya kepada beliau, pada Betara Baruna. Nganyut kapuput olih Ida Pedanda Gede Taman Sari Pidada, wusan nganyut selanturnyane kalaksanayang nyegara gunung ring Pura Gua Lawah. Andika, Bali TV.